Hello, my people, and welcome back to New Face Entertainment. We get another ogbonge tori for una. Wunmi Toriola, the Yoruba actress, na him bring him papa picture come outside for social media say today na a very special day for him papa, as him papa dey mark another year to him age. Yes, the controversial Nollywood actress Wunmi Toriola, na so e bring him papa picture, e come dey show everybody, dey say make dem pray for him papa. But the matter never finish for there o. Plenty matter to talk about Wunmi Toriola and this story. If today na your first time wey you dey come our channel, abeg make you hit the red subscribe button and also the notification bell. And then make you no forget to make you come click that like button and make you leave your own comment for the comment section. Ngwa, make we start the matter. Now, Wunmi Toriola wey carry him papa photo, e carry am with joy. In fact, e write better thing wey say, I know say when him papa read this thing, him papa go just dey smile. Because even the picture wey e use, you go see say the man na a very jovial person. As somebody comment, somebody say this papa na comedian, and the way Wunmi answer that person, e really show say the person know him papa. Wunmi Toriola write for the picture wey him papa, wey him dey use celebrate him papa birthday, I go read am as she write am. Happy birthday to my world best dad. You have been a source of joy to us over the years. May you continue to live long in good health and wealth. May all your heart desire be granted, and may you eat the fruits of your labor in Jesus' name. Family, help me say a word of prayer to my dad. Hashtag December 12, Dad's birthday. Abeg, make una help am to pray for this papa, make the papa get long life and prosperity, good health and enjoyment of more life to come. When person this papa dey celebrate or mama dey celebrate birthday like this when dem dey alive, na a good thing for the pikin to come outside and come dey do more prayer and then dey tell how they use love their papa. Yes, this is really wonderful. It's a good gesture wey e dey do now, because no be only when person papa die or mama die na im dem go come dey do the gbagbadudu. The gbagbadudu don start now. As e dey continue till the end, e go still dey continue. And even some people dey do, when person don die, dem still dey celebrate the birthday. Abi una no know that one? Yes, dem still dey do am. Una see Iyabo Ojo wey im dey celebrate im mama when the mama dey alive. You no even know say the mama no go even dey alive to celebrate the next birthday. So every birthday wey we dey celebrate, we no know whether we go fit celebrate the next one. But our prayer, that's why it is good for every time we dey celebrate one, make we dey pray for the person. So we pray long life and prosperity, good health for Wunmi Toriola papa. Wunmi Toriola, as we talk from the beginning, say na very controversial Nollywood Yoruba actor. Una remember when Wunmi Toriola dey fight with Seyi Edun? Yes, Seyi Edun na the wife of the former Toyin Abraham husband, Niyi Johnson. Una remember? Yes, Wunmi Toriola and Seyi Edun dem be close friend, but katakata come enter inside dem before dem come split. Before dem split, Wunmi dey support Toriola dey fight Toyin Abraham, because Toyin Abraham na rival to her. In fact, dem just be like, no be five and six o, dem be like cat and dog. Dem dey always dey fight, and Wunmi dey always dey support her friend. But since when dem don split, e be like say dem no dey in good term again. Wetin come even really show us clearly say dem dey get fight na when Wunmi Toriola first son dey celebrate her first birthday for October. Na im Seyi Edu no gree send message, but e come send money to the pikin for the birthday. Na im Wunmi Toriola burst out say for where dem dey do that one? When you no fit even wish me when I born the pikin, you no come say Ẹ kú ewu, you no come greet the pikin. When pikin don complete 1 year, you no even send message. Message, message, e dey more important than money. You send money, you no send message. Say who dey do that one, for where dem dey do that one? Na im dem drag this matter sotey for public eye. People come begin to dey enter the matter. Na im one person enter, because Wunmi Toriola e talk so many things. E talk, e say why person go dey fight pikin? Say your belle no sweet say person dey celebrate im pikin birthday. If you get wahala with the mama, shey you get wahala with the pikin? You no fit send birthday messages to the pikin. Na im somebody, abi because of say you never born your own, na im somebody come rise up for public come say, Wunmi Toriola, person no dey talk like that. You no be God. Of course, if person get wahala or quarrel with the mama, e no suppose to extend am go the son. But you no be God. Why you go dey talk like that? Na im Wunmi Toriola again answer that person say, why una go come dey talk like say wetin good, wetin bad, we no go talk about am? Wetin bad, e bad. Let's call a spade a spade. We no fit say person wey never born, we come dey use am dey glorify, or we go come dey praise say, dey praise that kind person. Say even she, as she dey like this, she don pass that level, say dem never born pikin. Say remember that time wey dem never born pikin, na she introduce Seyi Edun for the doctor, fertility doctor wey go treat her. Say if she dey wish Seyi Edun bad, she no go do that kind thing. So why Seyi Edun wey say she don even try, wey say when she dey go meet that doctor, she dey also tell Seyi Edun, dem dey go together, dem dey go see the doctor. But as e be say the thing come work for her, e never work for Seyi Edun, she come dey get bad belle. Why? Bad belle no good. You wey dey look for pikin, why you go dey get bad belle to another person? Na wetin Seyi Edun come dey mama dey tell this person wey come dey talk im own or put im own for the matter. So una don see like that. So na so the matter use hang for that time o. I know say a lot of celebrities dem don dey try bring them together, say make dem stop this public quarrel wey dem dey fight, make dem come together as the kind of close friend wey dem be, and then when dem come together, then dem fit fight their rival wey be Toyin Abraham together. Yes, but right now dem just still dey on their own. And even this birthday, Seyi Edun just keep quiet. Na so, my people, I don bring the tori. If we get another hot one, we go let una know. But make una no forget to hit the like button, and also, if you never subscribe, hit the red subscribe button. Ngba, I dey waka o. Please subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel.